Tiene quello strumento che usano i muratori per livellare i muri. Dunque, Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare sta crianza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con il fiore adorno o locolo marmorizzi Vicenza. Stanotte mi è capitata un'avventura a me dopo di aver compiuto il triste omaggio. Maronna, se ci penso che paura, ma poi faccio un'anima e coraggio, fatto e chi statemi a sentire. Si avvicinava l'ora della chiusura, io tomo, tomo, stavo per uscire, buttando l'occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma che corona un battuto sotto una roce, fatti lampadini, tre mazze rose, una lista di lutto, cannella, cannelotte e selumini. La piazza canta tomba sto signore, c'è stava una tomba piccerella, abbandonata, senza manco un ciore. Per segno solamente una rocella, in coppa roce, appena si diceva, Esposito Gennaro, né turbino. Guardandola che pena mi faceva, sto morto senza manco un lumino, questa è la vita che mi pensare, che ha avuto tanto e che non aveva niente. Sto povero Maronna si aspettava che pure alla comune era per sé. Mentre fantasticava sto pensiero men, si era già quasi fatta mezzanotte in manette, chiuso prigioniero, muore di paura, annanzi cannalotte. Tutta un tratto che vega lontano, due ombre avvicinarsi aperta a me pensai, sto fatto a me mi pare strano, sto incasciato, dormo o è fantasia. Altro che fantasia non marchese, con tuba, caramella e copa strana, chi là da presso è un brutto arnese, tutto fedente, ecco una scopa mai. E chi l'è certamente da cenare, o morto pure io lo scopatore pensai, da sto fatti non ci vedi chiaro, sono morto e sarà di una questura, potevano stare me quasi una palma quando marchese si ferma le botte. Stavolta, e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro. Giovanotto, da voi vorrei sapermi la carogna, con quale ardire, come avete osato di farmi seppellire per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso, la vostra vicinanza puzzolente fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, in non mi avesse fatto questo torto, mia moglie è stata abbastanza per salire, che poteva fare? Io ero morto, se fosse viva mi faria contento, pigliasse casciolella che qua tosse e proprio mi vuol finire a sto momento, me ne trasesse rindanata forse. E cosa aspetti, oh turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccellenza, se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza, fammi prepiglia sta violenza. La verità perché mi sono scocciato di sentire e si perde la pazienza, mi scordo che sono morto e sono mazza. Ma chi ti crede di essere un figlio? Che dentro vuoi capire che se mi vuole morto, si tu e morto so pure io. Ognuno combinato è tale e quale. Lurido porco come ti permetti paragonarti a me che binatali, illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali. Tu qua Natale Pasqua Epifania, dopo mettere una pinta e cervello e stai malata ancora di fantasia. A morto sai che re, eh, una livella, un re, un magistrato, un grande uomo, tra segno sti cancella fatto un capo, tutta la vita è pure un uomo. Tu non ti fai ancora di sto conto, perciò sti mastiti non forestieri, supporto mi dici che ti morto. Sti pagliacciati fanno solo le vive, noi siamo serie, apparteniamo alla morte.